Guys, ini plafon yang dibongkar karena kena rayap, guys. Nah, sekarang kalau dilihat, kabelnya ini berantakan semua ya, karena dulu hanya ditaruh di atas plafon. Bisa dilihat di sini, tidak beraturan. Nah, ini bahaya, guys. Ini jadi harus saya perbaikin. Kemudian yang ini rencananya nanti hendak saya ekspos saja daknya. Jadi kayu-kayunya akan dibongkar, berarti saya akan kasih kabel tray, guys. Untuk kabel-kabelnya di sini ya, nanti dirapikan. Bahkan ini yang untuk pipa airnya juga, guys. Bisa dilihat ya, ini menggantung aja, tidak ada penguatnya. Nanti akan saya ikat dapat rangka galvanis itu, guys. Nanti perlahan-lahan nanti akan saya tunjukkan prosesnya. Sekarang saya sudah pasang pipa airnya. Saya ikat ke dapatnya ini, dapat baja ringan kebetulan. Bisa juga ke rangka kayunya. Kalau dilihat, nah seperti ini ya. Jadi diikat ke baja ringannya pakai screw proofing biasa. Kemudian yang penting di sini harus dikencangkan agar tidak mudah robek untuk karpetnya, guys ya. Kemudian tidak semuanya dapatnya kayu. Kebetulan yang di sini, nah dilihat ya. Kalau di sini dapatnya dapat dak beton. Saya pakai semacam istilahnya, kelihatan guys ya, semacam ini. Ini sendiri merupakan seperti ini guys, dibilangnya anchor eye bolt. Jadi dina bolt, tetapi ujungnya langsung sudah ada kayak lingkaran gini ya, biasanya dibuat seperti kandang burung dan lain-lain gitu untuk gantung. Jadi untuk supaya kuat, langsung saya kasih dina bolt. Kemudian dilihat untuk kabel-kabelnya saya sudah pasang dapat dinding dan juga yang ini dapat dak. Kalau dak standar guys, saya masukin dinaset, kemudian saya kasih ini namanya drat ya, asdrat. Disesuaikan aja. Jadi dinasetnya ini saya agak masuk, kemudian asdratnya saya panjangkan aja. Ini kira-kira sampai ke bawah. Seperti ini. Kemudian yang dapat dinding, bisa dilihat sudah terpasang juga. Nah, cuma yang ini saya ada kesalahan. Awalnya saya buatnya ini hanya satu aja. Seperti ini ya, kelihatan guys ya.
Ternyata kalau bebannya berat, meskipun ini baja ringannya 0,7, tetap melengkung. Jadi akhirnya terakhir saya gunakan ditekuk seperti ini. Jadi seperti ini ya. Ini bisa naik ke atas atau bisa turun ke bawah. Di kasus saya karena betonnya sisi atas, jadi saya buat seperti ini. Ini yang lama, jadi platnya ini tipis ternyata, tetap tidak kuat. Jadi ini lebih bagus. Kalau tempelkan, dia tidak akan turun. Oke guys, saya rasa cukup. Ini kebetulan proyeknya sambil jalan ya, jadi yang ini nanti akan diekspos daknya. Jadi nanti saya akan perbaiki kabel-kabel sekitarnya lagi. Oke, terima kasih. Sampai jumpa.